Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha programa Dada Lia. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba papél organizasaun saúde ba ema hotu nian, ne'ebé mak hala'o durante iha situasaun pandemia surtu COVID-19 nia laran. I maluk sira, atu hatene kle'an liután kona-ba papél SABEH nian, mak oras ne'e daudaun iha ona ha'u-nia sorin, Diretór SABEH, Doutór André Belo. Loron di'ak, doutór, i benvindu mai estúdiu STL TV. Oke, loron di'ak, bondia mós ba kolega sira hotu ne'ebé mak hala'o servisu. Sin, doutór. Bele esplika uitoan ba iha públiku kona-ba papél organizasaun SABEH nian ne'ebé mak hala'o durante iha tempu ne'ebé mak difisil liuliu liga iha situasaun pandemia nia laran? Oke, organizasaun saúde ba ema hotu, ou SABEH, eziste atu hala'o servisu saúde nian ba komunidade sira ne'ebé hela, liuliu ba sira ne'ebé hela iha área remotas. I komunidade sira ne'ebé labele asesu ba tratamentu saúde iha sira-nia hela fatin. Maibé situasaun ida-ne'e sai piór liután, situasaun ne'e sai todan uitoan, depois de situasaun ba pandemia ne'e akontese. I durante situasaun pandemia, SABEH hala'o nafatin nia misaun, hala'o nafatin nia servisu, tuir nia papél ne'ebé iha, mak oferese tratamentu saúde ba komunidade sira iha fatin hotu-hotu, iha territóriu Timor, nune'e mós komunidade sira ne'ebé hela iha Dili. Hanesan apoiu tratamentu saúde, apoiu sasán báziku ba komunidade sira ne'ebé presiza, i nune'e mós oinsá SABEH nia membru sira, nia voluntáriu sira envolve diretamente iha sosializasaun kona-ba moras COVID-19, prevensaun, i nune'e mós agora daudaun ami envolve ami-nia voluntáriu tomak iha programa vasinasaun kontra COVID-19. Sin, doutór, iha mós SABEH nia servisu katak durante ne'e hala'o servisu voluntáriu de'it, ida-ne'e loos ka lae, doutór? Sin, ida-ne'e mak ami-nia espíritu ne'ebé ami hakiak, ne'ebé ami koko atu haburas no haboot iha organizasaun saúde ba ema hotu ne'e. Dala barak ita hanoin katak wainhira kuandu ita iha buat ida, wainhira kuandu ita iha kbiit ida, mak ita foin bele hala'o servisu. Maibé tempu ida agora hanesan ne'e, tempu ne'ebé ema hotu-hotu presiza ita-nia ajuda, presiza ita-nia tulun, ita presiza mobiliza ita-nia rekursu ne'ebé iha, atu nafatin ho fuan boot, nafatin ho espíritu patriotizmu, atu hala'o servisu ba ita-nia komunidade sira iha fatin ne'ebé de'it, ho sentimentu voluntáriu. Sin, doutór, mais ou menus organizasaun saúde ba ema hotu ne'e harii iha sá tinan, i tanba saida mak doutór sira hili naran SABEH? Oke, atividade servisu SABEH nian hala'o tiha ona iha tinan barak ona. Maibé ami hamoris fila fali iha 2018. Ne'e sei hala'o ho grupu ki'ikoan ida, ne'ebé menus husi ema na'in 10. Depois iha 2019, ami komesa halibur hamutuk, ninia númeru voluntáriu mós komesa barak, i depois ami mós iha ami-nia kolaboradores ne'ebé barak, ne'ebé hakarak atu legaliza ami-nia organizasaun ne'e, nune'e wainhira kuandu hala'o servisu mós ami labele hetan problema ruma, i ami nafatin hetan aseitasaun husi governu ida-ne'e. Tan ne'e iha dia 22 de março 2019, oke, 2019. Ami saida, ami harii organizasaun ne'e sai organizasaun legál i ofisiál, hodi hala'o servisu saúde ba komunidade sira, liuliu iha komunidade sira ne'ebé hela área remotas, ou sai nu'udar liman Ministériu Saúde nian ba servisu saúde iha komunidade. Tanba sá naran ne'e harii SABEH, SABEH mak hanesan saúde ba ema hotu. Hanesan ita hotu hatene katak saúde, ema atu hela iha ne'ebé de'it, nia atu moris iha ne'ebé de'it. Maibé nia iha direitu fundamentál ba saúde báziku. I depois de hala'o servisu tinan barak iha área saúde, identifika katak komunidade barak, liuliu komunidade sira ne'ebé hela área remotas, i komunidade sira ne'ebé iha dook husi sentru saúde, sei barak hela, i sira luta maka'as atu bele hetan tratamentu saúde báziku. Nune'e organizasaun ne'e hamriik atu bele oferese, atu bele fó apoiu ba servisu saúde iha ba ita-nia komunidade sira iha ne'ebé de'it. I la haree ba ninia hela-fatin, nia distánsia, no mós nia mai husi ne'ebé. Sin, doutór, mais ou menus membru husi SABEM ne'e mai husi ne'ebé de'it? I to'o oras ne'e membru ne'e hamutuk na'in hira ona husi SABEM ne'e rasik? Oke, barak, ami-nia membru kompostu husi médiku jerál, enfermeiru, parteira, saúde públiku, ema sira ne'ebé la'ós husi área saúde, maibé nia interese hakarak atu apoiu programa ida-ne'e, bele lori to'o komunidade nia leet, liuliu komunidade sira ne'ebé presiza. Nune'e, ami forte, ami boot, ami forsa to'o agora, tanba ami la hili sé-sé mak atu mai. Maibé ami loke ami-nia an ba ema hotu-hotu, ne'ebé liuliu juventude sira, liuliu ita-nia graduandu foun sira, ne'ebé sira sei halimar la halo buat ida, ita koko mobiliza sira hamutuk, ita uza sira, ita aproveita sira-nia rekursu, sira-nia matenek, sira-nia skill ne'ebé iha, hodi oferese ba fali ita-nia komunidade sira ne'ebé presiza. Sin, doutór, mais ou menus organizasaun ne'e non formál ka oinsá, profil ka oinsá? Sin, oke, organizasaun non governamentál, non governamentál, i maibé ami saida, hanesan ohin dehan, ami hala'o servisu voluntáriu. Oke, ami-nia servisu maioria servisu voluntáriu. Ami bá servisu, ami bá iha komunidade nia leet, ami hala'o servisu gratuitamente. Maibé ami mós la taka dalan, wainhira kuandu iha organizasaun, iha membru, iha governu, iha ajénsia ne'ebé hakarak uza ita-nia rekursu ida-ne'e ba atu hala'o servisu, atu voluntáriu sira hetan, oke, entaun hetan osan pulsa ruma, ne'e ba ami la buat ida. Maibé ami nafatin katak sé-sé de'it mak atu mai iha SABEM, ami nafatin katak ne'e servisu voluntáriu. Se sira hanoin katak ida-ne'e di'ak, ida-ne'e, sira bele saida, sira bele hala'o servisu ho hakarak voluntáriu, ami apresia tebes. Sin, doutór, durante ne'e kan servisu hanesan voluntáriu, oinsá doutór sira organiza atu finansia kona-ba orsamentu ne'e rasik ne'e la'o oinsá? Oke, orsamentu ne'ebé ami uza durante saida depende, mai husi, dala ruma mai husi, barak mai husi ami-nia kolaboradór SABEM. Kolaboradór SABEM, ami konsidera katak ne'e nu'udar ami-nia saida, ami-nia vertebrata ou ami-nia forsa atu hala'o saida, apoiu finanseiru ba atividade ida-ne'e. Maibé iha SABEM rasik mós, wainhira kuandu ami iha la iha, ami tanba ami hakarak hala'o servisu ne'e hotu-hotu gosta hala'o servisu ida-ne'e. Entaun atu iha la iha mós ami hala'o nafatin ami-nia servisu. Importante katak komunidade sira ne'ebé hela iha área remotas, komunidade sira ne'ebé ladún asesu ba tratamentu saúde, sira nafatin asesu tratamentu saúde regularmente. Sin, durante iha pandemia COVID nia laran, mais ou menus programa saúde ba ema hotu ne'ebé mak prinsipál ka konkretu mak saida de'it, doutór? Oke, ami-nia servisu mak ne'e, apoiu tratamentu saúde báziku. Oke, ne'ebé ami oferese ba komunidade sira área remotas, tratamentu saúde nu'udar ami-nia be saida, servisu báziku. Segundu, ami uza tratamentu saúde ne'e hodi habelar informasaun kona-ba saúde nian. Iha situasaun pandemia ida-ne'e, ami barak mak hala'o, ami hala'o sosializasaun kona-ba COVID-19 em grupo ou dala ruma pesoál a pesoál. Wainhira ema mai konsulta, ami nafatin fó informasaun kona-ba COVID ne'e oinsá, prevensaun ne'e oinsá, i liuliu ita apoiu ita-nia governu para ema hotu-hotu bele mai simu vasina kontra COVID-19. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Sin, mais ou menus, doutór, durante SABEM fó tratamentu ba iha komunidade sira-ne'e, iha kapitál de'it ka iha mós ba munisípiu sira hotu? Oke, oras daudaun SABEM servisu hamutuk ho Organizasaun Saúde Mundiál, nune'e mós ho Servisu Saúde Munisípiu Dili, ami oferese tratamentu saúde ba komunidade sira iha Dili, maibé sira hela dook husi postu saúde ou sentru saúde. Hanesan iha Dili, ami mós apoiu área barak, iha saida, iha Becora, ami hanesan apoiu iha Lenukun, iha Kitutu, depois iha fatin evakuasaun vítima inundasaun sira, dala ruma mós ami fó apoiu ba inséndiu, hanesan foin daudauk inséndiu akontese iha eis-merkadu Comoro. Depois ami mós oferese atividade seluk, hanesan identifika kbiit-laek sira, oinsá buka dalan para atu apoiu nafatin sira iha situasaun pandemia ida-ne'e. Sin, doutór, antes ita tama ba pandemia mós, se la sala husi Saúde ba Ema Hotu mós fó tratamentu ba iha komunidade sira tama sai área rurál sira-ne'e, ne'e loos ka? Sin, ida-ne'e mak ami-nia saida, ida-ne'e mak ami-nia saida, núkleu husi servisu xave nian. Sá katak xave uluk harii, xave ninia objetivu atu asegura saúde komunidade sira iha área remotas. Komunidade sira ne'ebé sira gasta sira-nia tempu barak atu halo viajen husi sira-nia fatin ba iha tratamentu saúde. Nune'e ami sempre dehan katak, oke, ami-nia mehi ne'e hakarak komunidade sira-ne'e bele hetan sira-nia tratamentu saúde iha sira-nia uma tatis. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Sin, mais menus Saúde ba Ema Hotu durante halo tratamentu ba populasaun, mais menus númeru ne'e hira, doutór, bele esplika uitoan ba iha públiku? Númeru, oke, depende iha fatin ida-idak, dala ruma, oke, maibé kada atividade tratamentu, númeru ne'ebé ki'ik liu mak 50. Mais barak mak 50 ba leten. Sin, pergunta ikus, doutór. Oinsá be xave ninia haree kona-ba saúde em geral ne'ebé mak durante pandemia COVID nia laran ne'e, oinsá? Oke, Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Saúde Mundiál, sira esforsa sira-nia an atu bele lori, atu oferese tratamentu ne'e ba ema hotu-hotu. Maibé ita mós tenke liga haree fila fali ba ita-nia rekursu ne'ebé iha. Oke, ita-nia rekursu ne'ebé agora iha, i númeru sei limitadu hela, atu bele oferese, atu bele lori saúde ne'e ba ema hotu-hotu. Nune'e ita hakarak maski pandemia ne'e akontese, maski problema oioin hasoru ba ita, maibé buat ida be saúde ne'e, ne'e direitu ema hotu-hotu nian, ne'ebé nia tenke hetan nafatin, iha sá oras de'it, iha sá situasaun de'it. Oke, em geral, situasaun, oke, servisu saúde, hanesan ohin ha'u dehan, tanba ita-nia rekursu ne'ebé limita, i komunidade barak ne'ebé nafatin halerik ba tratamentu saúde, liuliu komunidade sira iha área remotas. Dala barak iha situasaun ida-ne'e halo komunidade sira atu hakbesik ba sentru saúde, atu hakbesik ba postu saúde sira ta'uk. Tanba wainhira kuandu sira bá ne'ebá, oke, tau ita bá halo swab test, ita pozitivu, lori ita bá karantina, ita husik hela ita-nia família. Ida-ne'e situasaun ne'e akontese tanba prosesu fahe informasaun saúde ne'ebé di'ak, saúde ne'e kona-ba moras ida-ne'e ba komunidade nia leet, seidauk, sei menus ka? Sei menus loos, seidauk ekilíbriu. Komunidade barak liu mak sira fiar liu buat ida hoax duké buat ne'ebé loos. Ya. Signifika katak xave nia haree ne'e, komunidade sira seidauk koñese kle'an kona-ba COVID ne'e ka oinsá? Sin. Seidauk ba iha vaksin nian. Seidauk. Komunidade sira barak mak to'o agora. Lalika komunidade sira iha, komunidade sira ne'ebé la hanesan hela iha área remotas. Komunidade dili laran barak mak hanesan. Sira sei laran rua-rua atu simu, saida, atu simu vaksin, atu simu vasinasaun ida-ne'e, tanba sira la, primeiru, sira lakohi rona informasaun ne'ebé loos, sira lakohi buka konsulta ne'ebé atu hetan informasaun loos, maibé sira koko atu buka informasaun ne'e mesak-mesak, liuhusi rekursu ne'ebé, ou liuhusi parte ne'ebé ladún iha koñesimentu kona-ba moras COVID-19 ida-ne'e. Nune'e Ministériu Saúde, ho ajente hotu-hotu, ho ema ne'ebé servisu iha área saúde, sira iha papél ne'ebé boot, sira iha papél ne'ebé luan, atu oinsá bele oferese nafatin, atu bele fahe nafatin informasaun ida-ne'e ba komunidade hotu-hotu iha ne'ebé de'it. Sin, mensajen ikus mós ba iha parte governu, liuliu ba Ministériu Saúde nian, oinsá atu fó informasaun kle'an nafatin ba iha populasaun, atu nune'e komunidade sira mós bele hakbesik an nafatin hodi simu vasina, tanba ita hatene katak moras COVID ne'e hanesan moras mundiál. Mensajen saida mak hato'o ba ita-nia governu? Oke, primeiru, ha'u-nia mensajen primeiru. Oke, governu agora hakarak ka lakohi tenke hotu-hotu servisu hamutuk ho ema hotu-hotu, ho ajénsia hotu-hotu, ho autoridade hotu-hotu, para atu fó nafatin hanoin, fó nafatin mensajen katak, oke, moras ida agora ne'e, COVID-19 ne'e, moras ida ne'ebé la di'ak. Nune'e dalan ne'ebé di'ak liu, atu ita bele kontra COVID-19 ida-ne'e, primeiru mak nafatin mantein prevensaun kontrola COVID-19, i segundu, ema hotu-hotu ne'ebé eligible, katak ema ne'ebé ninia idade tuir kritéria para atu simu vasina, husi idade 18 anos ba leten, ita rekomenda atu simu vasina. Terseiru, halo favór, ministériu relevante tenke maka'as para atu kontra hoax ne'ebé fahe lemo-lemo iha komunidade nia leet. Tanba kuaze fatin hirak ne'ebé ami tama iha Timor laran tomak, ita bá hasoru primeiru, sira fó informasaun mak ida hoax. La'ós informasaun ne'ebé loos. Kredivel. I ha'u hanoin katak husi ministériu ou sekretáriu Estadu ne'ebé toma konta kona-ba saida, komunikasaun, ha'u hanoin katak nia tenke servisu maka'as oinsá atu halo kontra kona-ba hoax ida-ne'e. Se ita labele kontra ne'e, ita rasik mak hakarak ita-nia komunidade sira atu hetan moras ida-ne'e, i nune'e ita rasik mak hakarak lori moras ida-ne'e ba ita-nia família sira, ba ita-nia oan sira iha fatin-fatin. Sin, mensajen ikus mós liuliu ba iha komunidade, oinsá atu sira mós bele, korajen sira atu nune'e sira mós bele hakbesik an ba simu vasina, atu nune'e bele prevene an husi COVID-19 ne'e rasik. Oke, ba komunidade sira hotu, liuliu komunidade sira ne'ebé iha Timor, liuliu komunidade sira ne'ebé iha foho, halo favór, bá konsulta ho pesoál saúde sira iha ita-boot sira-nia fatin, ho ema ne'ebé iha koñesimentu di'ak kona-ba COVID-19, hodi husu informasaun ba sira. Wainhira kuandu imi na'in hira, wainhira kuandu família sira hetan informasaun ruma ne'ebé la loos husi sosiál media, husi informasaun ne'ebé saida, halo favór tenke buka informasaun ninia loos ne'e oinsá, ninia klaru ne'e oinsá. Nune'e ita bele konsume informasaun ne'ebé loos, ita konsume informasaun ne'ebé di'ak, atu nune'e ita rasik labele sai vítima ba hoax ou ba informasaun la loos ne'ebé dala barak espalla maka'as liu kompara ho informasaun ne'ebé loos. Signifika katak husi vaksin mak bele prevene moras husi COVID-19, doutór? Agora dalan úniku mak ida de'it. Vaksin, se ita simu vaksin, ita bele hadook ita-nia an husi morbilidade no mortalidade COVID-19. Sin, di'ak. Obrigada, doutór, bele hamutuk ona ho ha'u dada lia iha programa ba edisaun ohin nian. Oke, nada mós, baik, baik. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka programa ba edisaun ohin nian, ho tópiku saúde ba ema hotu ninia servisu durante iha pandemia COVID nia laran. I hanesan mós maluk sira ohin rona direta husi Diretór Saúde ba Ema Hotu, doutór André Belo mós deklara katak atividade ne'ebé mak durante sira halo hodi fó tratamentu ba iha komunidade sira, ida-ne'e servisu ne'ebé maka ho voluntáriu de'it. Ida-ne'e mós fó ezemplu ne'ebé mak di'ak ba ita hotu. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba edisaun ohin, ita sei hasoru malu fila fali iha tempu seluk ho tópiku ne'ebé mak la hanesan. Husi estúdiu ha'u Emerenciana Pinto, ho ekipa ne'ebé mak hala'o servisu ba loron ohin, hato'o obrigada i loron di'ak.